kanja papa tarawih ko karamilollah ya tengarang nareko to matarawih silaingan itu bicarana nange tempo nero nange urampengeki iro ko to matarawih iro wijata kuma patarawih biasa beka duami agar lepa maka angka sisa mi lepa nalatu al-fatihana napa na tambai purana je makami ki nalanjutkan na pengupuna siddi ayat masih yaki rokok nah nareko makiro bicarana bapak ibu yang dimuliakan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nasta'inuhu wa nastaghfir wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Sining atama tepat nafung Allah Ta'ala engke pada hadir yang insya Allah kesemuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah. Nasabak papenya memarajana nafung Allah Ta'ala nato pada engkasi madepu-depu ngari lalena masigita tentu si kira-kira meloki rampe-rampe agama nafung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah, furani ribicara laba mapamula atau makjene sampai kita sholat. Pertemuan yang lalu ibicari ritujunna doa iftitah. Maka lete siki ribaca maddafirie maka dana rekohure ribaca doa iftitah tempo tamas sempaja agak si baca buku peri doa iftitah ya surah Al-Fatihah ya ibaca sir surah Al-Fatihah. Ira surah Al-Fatihah rilalenna sempajangi rokong ngiasanna iasannya rokong dena wat di dena ibaca ya pakulingi pemen maka ira iasannya surah Al-Fatihah rilalenna sempajangi tungke tasirakannya waji'i hukumna ribaca upano panadena ribaca riasange doa riasange surah Al-Fatihah tempona mas sempajaki
dena essa sempajata nasaba rokongnya asanna. Ya. Surah Al-Fatihah nareko to mas sempajang ale-ale to mas sempajang, maka harus iri baca. Yang kedua, nareko to mak beri jama pada ronange to mak beri jama upanna nari baca idik makmunge baca niku imang surah Al-Fatihah upanna nari baca idik makmunge yero nareko na baca imange surah Al-Fatihah yero idik makmunge maring kalingan ki pastamiulah yang kalinge bacana yero imange. Jadi na baca ni imange Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim. Yero idik makmunge maring kalingan ni ring kalingan ni bacana yero imange narekolatu ni purani makamin idik makmunge orwanewe nafuade kalimat amin yaitu sidik makun reye akomiri lalanna atitta ifuada riasange kalimat amin tarime fuwa narekofurani makamin yero imange lepan itu cinampe lepan cinampe prenai makada amin yero imange lepan ni cinampe magina lepat cinampe betuan ada dena langsung tapa malah fangupu ya dena tapa langsung malah fangupu sebab madareng kewitar anak tamapa sempajang purana je makada makmungi walak dolin nambakna lah ya desa na salah dia na salah tapi kurangi ada nah yera narekofurani makamin idi makmunge yera nanya imange dena langsung malah pengupu magina dena langsung malah pengupu nasabak melo iya lewat tu yero makmunge nange maring kalinge tempo nange nabaca imange Al-Fatihah ia lengi waktu yero makmunge cinampa untuk baca surah Al-Fatihah ya. Jadi purani nangi makami pak bu purani makami ini sip baca Al-Fatihah ya. Aja minta lagu-lagu rengi maci amatokil lagu rengi pada imange de ya betuan ada ya rilalanna atitta ribaca roh baca nih Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim si kira-kira letu ya letu nih si kira-kira letu bacana yero imang makmunge baca nangi Al-Fatihah napai malah pangupu imange ya jadi ini makmunge ibalak-balak ibacana ibalak-balak ya. Malah nih pangupu imange letu ni nangi dibaca ta makmunge ma pangupu imange maring kalinga si kiidi makmunge maring kalinga si kiidi makmunge baca ni ya. Purai ma pangupu imange yero imange kopura ni ma pangupu yang ga itu maka da kul huwallahu ahad na pangupuran kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad walam yakullahu kufuwan ahad letu icapak nayir bacai mandari to witan kan anak taye letutna capak nayir bacana langsung na rokok ya langsung na rokok ya makaro itu hukumna sampajange mas sampajang laleki bu ba mas sampajang laleki letuna nange makada ahad tapa rokok ki ya makar itu hukumna sampajata letutna bacata makada ahada taparrokoki aga fale lepaki jolok mape saus cinampa
kul huwa ahad latu ni misalnya baca ta maka da ahad lepaki cinampe napaki rokok ya ifalisi feman itu sina reko sampaja marefa ijama tomat tarawih itu ko tomat tarawih kia malah silas sih bacaan imangnya sanya anak ta mapa sampaja tarawih nabala kemudian ma pengupui wijataro madari tasid di miaya terrokok sia apalagi madari bitangkan nasapai mah kada tigi mon rote matarawih masih jak selesai kok karya melullah ya pada ya ko ramalangi nama kanja papa tarawih na tahu ko ramalangi madari mon ro kalat tu mak bitiri wah ko yero metalade madari de ufalat tu wad apalagi ko mabela tu ni ya madari di rumah mungi makro makanja papa tarawih ko karamilullah ya dengarang nareko tomat tarawih silaingan itu bicaranan nange tempo nero nange urampengeki iro ko tomat tarawih iro wijata kumapa tarawih biasa beka duanya agak lepa maka angka sisa milepa nalatu al-fatihana napa na tambai purana je makami ki nalanjutkan na pengupuna siddi ayat masih yakin rokok nareko makiro bicarana bapak ibu yang dimuliakan Allah nareko narapi ni patengan na baca yero imangi al-fatihah narapi ni patengan na yero imangi na baca al-fatihah maliki yaumiddin ya ibaca ni idi al-fatihah ya maka dan imangi maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in apa mulanya ini bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin latu matu fatihate ini latu toni bacana wijatta yero nangi mamarimange gangka milo rokok ya gangka milo rokok ya. Jadi sipa cocok mana ya selanjutnya tekoton si carane yero to terlambai melo mani rokok natama masih mak berjama melo mani rokok imangi ya melo ni rokok imangi yaitu ya sange tasirakan ya sange sirakan irapi imangi rokok yero riasa sirakan ya jadi nareko angka tau terlambat nadena rapi imangi rokok ya sange dena rapi dena sama imangi rokok berarti dena ya bilangi sampajana sirakan matangangi melo takbir maka dan imangi Allahu akbar rokok imangi alina nape makada Allahu akbar nape takbiratul ihram matengangi nangi mamu terlambai maka Allahu akbar untuk rokok maka imangi sami Allahu liman hamida moto imangi boleh dirokoe jero nangi mamu terlambai matengangi melor rokok moto imangi boleh dirokoe ya jadi dena sama rokok nareko mapakir bicarana dena terhitung sampajanna sirakan ya dena terhitung sampajanna sirakan inamua nareko rokok imangi terlambat inanya rokok imangi napa macet rokok narafi imangi rokok si kira-kira na baca tasab dewe kasisan namun makadami subhanallah irafi ya ibaca tasab dewe kasisa makada subhanallah nari rafi imangi rokok terhitung satu rakaat ya terhitung satu rakaat ivalisi memang maka da terlambat itama meloni rokok imangi dena baca al-fatihah rokok imangi ekoni carana ibaca giro al-fatihah ya regana de
Ya, nareko rokok ni imangi dena sampai di ibaca Al-Fatihah na rokok imangi ajak na tabacai Al-Fatihah atteruki pukedoi kedona imangi. Ya, rokok ni imangi terlambat kiro nange ya. Rokok imangi dena na sampai ibaca Al-Fatihah. Apa upanna nange ibaca Al-Fatihah. Moto imangi depa rokok. Akhir intinya moto imangi depa rokok ke baca Al-Fatihah maka aja na tabace Al-Fatihah atteruki rokok pada kedo-kedona imangi maka terhitung 1 rakaat. Maka dihukum na yero dene baca Al-Fatihah maka deto fanritata deto na marigaga nasabak mak bereja mak muki asana. Nah, ya naruh kanjana kutu mak berjama. Ya naruh kanjana kutu mak berjama. Batuan nada nareko angka kura pole sampajata idi mak mungi. Nasabak tu mak berjama. Alhamdulillah tertutupi nasabak pangkau kang berjama ketak. Boleh ka macarama ko tengana tau fure tania salat tama saleng. Sianu jumlahna anggotana Pak lebih 200 tau ya, lebih 200 tau ero tau lete mana pole saliwan naga masalangnya loko salangnya ero punggawana ero kelompok nafodangi ero anggotana mana ro napeta masalang lebih kurang 200 orang tempona bulan Maulid ya nobi lo ma bicara Maulid maka dia rufung gawana ro iere ko sinin nanggotaku de pakasi mumangatta mas sempajang pura kak nasa makutana ko gurta nasabak mega mofatu de nisengi mangajie de panisengi mas sempajange de pana mangatta mas sempajang pada lomana ni ma berejama mas sempajang maka de nasa gurta ifodangi rero penggawana nareko kurangi batemu mas sempajang mulo mo mak berejama yaitu kekurangan na sempajamu tempung mak berejama maka akan ditutupi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, jadi nareko mak berejama ki angka kuras sempajatta pung Allah ta'ala pasuku yaitu pasuku bahkan de lagi na asa jenne na imange dena asa jenne na imange nareko to mak berejama tatta asa idi makmunge ya tatta asa di makmunge saumpama subuh iya misalnya mariman wal lufe afi mak jenne ya lufe mak jenne napa to mas sempajasu mana nih Ira di makmunge tatta i assa sampajata niga mi pale dena sampajana iya mi bawa dena sa nasaba iya dewa jenne nah iro kanjana ko to mak berejama ya toma malabiku sila surah malabikon ke hadir falisi femen maka da ibaca doa ibaca surah Al-Fatihah iro abacanganna surah Al-Fatihah ko angka tahu kasih demeto nafla iriasengnya surah Al-Fatihah kata tahu de nafla itu Pak tanya bunga-bungi punanya ke kantor kata melo boting iro makun raye tahu nape kira-kira siulat tamana saleng ye mana nata masalah melo mani boting ya kaniko yo loku lau sure mafla Al-Fatihah orane seleng yero makun reye pole agama lain tama seleng baca yero makun reye nah baca nih surah Al-Fatihah nafal makanya baca Lot doli am. Dete kak korburani calo lakin na. Kita baca kira naik surah Al-Fatihah.
be celetu celetu to Belawi Pak, betul anak kecamatan Belawa aja nenek pau kampung nah celetu si polo bawa ngiro to ni makuli-kuli ulangi memang wih celetu tak kajen nak kak kedewe kamu balik sekamput tak celetu surah Al-Fatihah wajah meninangi koro langga-langga maka tu akal barakan na kumeloni kawinga maka tu akal barakan na madari tu malango bacae sisanna yolo ini riasannya ijab kabul caletu ya caletu agak betuan bapak ibu yang dimuliakan Allah maka ternyata angkatongannya itu tahu dia naflai Al-Fatihah tetapi papa guruna agamata nareko tahu nape kasih nak gurir ya senge Al-Fatihah tegi gangken hafala ye naro na baca ku bangsa te di mana kewe de nawa dialero de nawa diala kamana maka dai si polo ne au baca Al-Fatihah berama sijai de nawa ding de nawa ding ya ye miro kasih nai bahasana ye ron nangi makun raya ni napet tam seleng dan lain sebagainya ya sini tom atau malabiku sila surah malabikun ke hadir selanjutnya aga isa na yero Al-Fatihah na wajika ki pungalla ta'ala baca tempona tungka masempajata yang pertama Bismillahirrahmanirrahim Pak Bismillah iya Bismillah na rampe nabi tak makada Bismillahirrahmanirrahim ayatin minha yerpak Bismillah siddiwi ayat poleri suratul Al-Fatihah nekia rilalanna penulisanna Al-Quran sininna 110 apa surah rilalanna akorangi poleri 110 apa surah rilalanna rekero akorangi siddi bawa surah deni pamulai nasabak Bismillah ya namanya adalah surah Bara'. Ini surah yang tidak dimulai dengan basmalah nasabak yerona cerita rilalanna rekero surah tauma musuh ya tauma musuh sehingga tidak dimulai dengan basmalah. Ia namua surah-surah lainnya pamulai nasabak Bismillah ya termasuk surah Al-Fatihah maka deh ngalatala rilalanna Quran Bismillahirrahmanirrahim magina Bismillah pamulanna maka deh pak betuanna nampai Bismillah ipamulai wisininna surai kecuali surah yernange caritangi tempo nama musuh tawe nasaba sininna jama-jama meloi ijama pamulai nasaba Bismillah ya pamulai nasaba Bismillah magi ne pamulai sininna jama-jamanya nasaba Bismillah meloki manre to mak Bismillah meloki mamotor to mak Bismillah meloki mataneng to mak Bismillah sininna jama-jamanya to mak Bismillah maneng nasabak makadai kaidana tungke jama-jamang ipamulai nasabak Bismillah nei napa ijama yero jama-jamange mancaji witu pak kasiwiang ya mancaji pak kasiwiang tomelo manre de tu mak Bismillah ya rega de nei baca pak doangan aku tomelo manre maka de tu nancaji pak kasiwiang manre bawami digagap palana tuman ribawang masa aki pungaji masa aki dia itu mak Bismillah dia itu mak Bismillah napa layaka pacacuta isari si dia itu mak Bismillah digagap palana ya to mak Bismillah na napa ifamulai masae mancaji pakai siam mana ini gangka salah sena asata agapi milo kita mempasai bu milo kita mempasai Bismillah kita mempasai
Maka transaksi yang kita lakukan di dalam pasar, tawar menawar yang kita lakukan di dalam pasar, manca gimana nih pak kasiwian meloki mana subuh mutang-mutangi kajulara tak bismillah ki, maka semuanya akan menjadi ibadah. Nah, ya naro intina maka dan mulai sininna jama-jamata sininna surai mulai nasabah bismillah nasabah sininna rimunrina bismillah manca gimana ngi pak kasiwian engkau roane tolima bismillah lah kena engkau roane tolima bismillah benina cede mak bismillah si benina meloi mana si mak bismillah si melo iman re mak bismillah si melo ima sesak mak bismillah si tol mak bismillah taru agan apa ulakin ujangan nih apa makna cuma bismillah mak taru ujangan nih maknanya yenang ila pulake onro kere-kerena angka ulawa purana lingang ibenena onro kere-kerena nenau yer ulawangi nenau yer capo-capo na pak makanya jatuh aja tuh kok capo-capo itaru ulawangi ya si kanang ngemeto ya nenir nangila pulake ya le nama tomal lingang ulawang nenau yer capo-capo na benena ulawanna tania bawa ulawangi nala lolo capo-capo nala tempo na burana ler capo-capo na piangi ko tangana salolongi na bialolo capo-capo onro kere-kerena to limitai benena mak bismillah jangan dak ni makna itu mak bismillah nak biar capo-capo ulawanna iyalah po bene to mak bismillah mo padahal to lima kere-kere ni rolakai namita nah situ jangan sopasa lawi fasai malibale mapamula tamana pasai mak bismillah latu ko pak beluk bale mak bismillah kena bale poji nalir balewe balik maraja naliro balik ayu cani lisu latuk pangajai si kok na pangajain na pak betui majik nang kau lawat tengah ni balik ku faruna balik coba-coba pasang pada sisa je ulawat ku nafasa lau mita ulawanna kalau mari ronangi tak de capo-capo kode usale ye ulawak ku je magi na tak de to capo-capo na cari tang laken ero laken na mate dodo mani maka da stongan na pure tua biar capo-capo iya na tu na falisu tema pungalatala maka de benena maga memang ni puasa ko malasa to lima bismillah puasa ko malasa to lima bismillah maka de benena iya na barakat na bismillah ko he mak biang cicik ko tangana saloe egana balik koro tangana saloe ro dene rita magi hanang keye balewe manre egana pattaparang egana patika bale magi hanang keye bale manre ulawangem natikeng nay napa nati pasai letu ka pasai egana pa balu bale koro egana bale balu magi hanang ka selama iwe walli atorona pengalatala barakana bismillahku nafalisunga ka cicikup ngalatala sipunan na yero kajajian lakenna malasa sininna melo enaja malakenna de napa jama bismillah nasabak ni tani bukti tapi biasanya tuh narik kong kayak maka cemani imon dia de na nafada barakatna de na nafada iri teh tahu mata buko beri ipakan ne kulkas
Agang baca-baca makiti masalawa mak tungka loko beri masalawa napakan neka pungala tala kulkas sisanna di mata buko beri wai 10 ni tahun namo nomor undian ide to nang kan ilolongan mage nasaba ka cece mani ya tanyana baraka ilolongan ya narunaka dato fanrita ta ibu ki sit di pangkau keng yero pangkau kenge mananungan masa risese tak batuana idi pananungan yero jama-jamanya deta kecece ya deta kecece maka puneki baca pa abu aga malamak mana masa risese tak kalau malamak ibaca subhanallah ya naro tafananungan angka malam mak baca Allahu Akbar ya naruh tafanan nungang angka malam mak baca la ilaha illallah tudah kita baca la ilaha illallah ya naruh tafanan nungang tega malam mak masar sere-sese tak aja tite maka dah pun ngaji ye tulina baca ye toro ya lawi te yanu na baca ye re na baca aja tega malam mak masar sese tak ceritanya ki angka tahu Ipa Madang tomataku biasa minta tahu pemadang biasa gitu minta mega rufan atau kondisi atau ke pemadangnya mega rufan jok karena yero tahu pemadangnya betuan na masem pajasa tapi angkatona sumpah lainnya sangat dina pengalat Allah ya apa mau kau pengaji bicara apa masem pajasa angkatona sumpah lainnya sangat dina pengalat Allah engka nih anak-anak pastas loki gerek mita ye ambokku maka lelak dan wita kak loyolo nih letuk ka yerotina kuada asanna kuana erna sompai si dia ya asanna kuana na sompai si dia apa duangan nah sana ya rutina kuada letukku maka demen na rilalangatiku angka ni nasenge to fanri tata nariko angka tau pego jama-jamang nacap ngala ta'ala yero ifitangi tempona noloir ya senge sakarat toliena ro nafau walu fe sanna yero sanna rufuana toliena ro nafau angka ni anak-anak tu lima kada ambo baca makada Allahu Akbar Allah denul le puade gani gokengnya napaku tu runtuh mapaku tapi pura wa guriko guru taroriolo tempota masih sekolah makada ko angka tahu masessa amateyanna tabacangan ni surah Al-Mulk tabarakah biasa gitu minta tahu ipamada matutun ya itu yang dibaca tabarakah baca patangangi tawa dua tabarak kalau baca Pak Bu mameko kata tina pawero nanya sana pada tuh masih kiri tina fawasan nang yerofuan naro mameko tempo na mameko nareko tanga-tanga nafakan jaki colin na yeru bacai si komo mameko na magi hasalama tak balik yero lilana maka da subhanallah ina rotolina bacar mati gangka masaranna antara nyawana si bawalan roalin aga pengajian Pak Ibu Bapak Ibu maka da lautanewi anakna maka da yero subhanallah biasa gara tolina baca tempo na magala biasa gara tolina baca nasang ena tudat-tudang ye toro na baca ena dega na fegau ye toro na baca maka da kaaga fale ero na yoloy na pudato na maka da mapake ero yoloy katofuan na laingi ya
Aga pengaja pelajaran layala ke bapak ibu yang dimuliakan Allah, maka dana reko angka tahu pak biasa di lana toli angka sikirina, maka wadingina sabari yero na puada mancaji pacapurang amatiana. Makanya kong kasih kirita salah satu pola sikiri wadiyala asanna Allah Ta'ala, ya Rahman ya Rahim, asanna mana Allah Ta'ala ya nigi to pacapuri wililana nasabak kalimat asanna Allah Ta'ala ya rega tu maka da Allah, maka ijamin itamari dalanna surga ya. Nah, jadi apuneki sikiri mana nga nah maka demi subhanallah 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 Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar pada tafitte ni tega malemak masa riseseta aja tak kecece maka dah ya anu itu dina baca yero ya anu itu dina baca tega malemak masa riseseta, maka disitulah kita akan mendapatkan berkah. Di tofagar nama lo tamis sah. Nah masih selanjutnya jadi intinya yero nangi pak bismillah melo ijama sininna jama-jamata ibaca nasabak bismillah nasabak rimun rina pak bismillah manca gimana ngi pak kasih ibaca si makada alhamdulillahi rabbil alamin yero nareko ibaca makada alhamdulillahi rabbil alamin tan ratta tu tau syukuru laure sese arajanna pun Allah Ta'ala ya tan ratta tau syukuru lauri sesi arajanna Allah Ta'ala ya roisa nar batuan ada nampai pun Allah Ta'ala nawajikan ibaca kalimat alhamdulillahi rabbil alamin nakelora ki idi sininna atanna manca gimana kita syukur lauri sesi arajanna Allah Ta'ala nasabah dua mi bawa tawad ditamari dalam surga nomor siddi tau matanre syukuruna nomor dua tau maraja asak barakanna jadi tolini moki faguru syukur maraja ki lori secara jannah Allah Ta'ala jadi narik wangka tau dena patat longi sampajang tanya atau syukur itu tanya atau syukur syukur lada kak siratu karu loduk pagabaku aseku yang kadena sampajang ternyata syukur kau paumi ya kau paumi itu nasabah intinar ya sange asukurukan iya nari itu nari ko tomasan pajang namode ta pawi tomataku sila suraku ananaku yang mana makna syukur kaya neke masam pajaki mata andri lada ni syukur ta itu magi pangluta Nabi Adam na sampaja subuh sampajana pangluta Nabi Adam magi Nabi Adam na sampaja subuh syukuru ina sama ya dampengi dosana magi pangluta Nabi Ibrahim na sampajang loro sampajana pangluta Nabi Ibrahim nasaba yero tempona melo yakkaroban pangluta Nabi Ismail purai tate tatarla ko tama bicara jang tate asera melo ya karuban Nabi Ismail melo ya karuban dia na jaji poncoki ni cerita tama kada dia na jaji tempona dia na jaji tempona tama waktu loroe masempajani panglutan Nabi Ibrahim petan rekan nampai itu petan reka sampai jaloroe nasaba asyukur karena panglutan Nabi Ibrahim sampai jangan serai sampai jangan panglutan Nabi Yunus asta yemak ko balewe ya yemak ko balewe ya perwangi yolona serai ya perwangi ko yolona serai tamu waktu sampajang sarai mas sampajangi Nabi Yunus petan rekan tanra syukurkanna sampajang mengeribie sampajana panglutan Nabi Isa biasa tiang kali ngecaritana lailalu panglutan Nabi Isa ko wawanna melo layuno salamai melo tama mengeribie na salama tama mengeribie mas sampajang Isa mas sampajang mengeribi talun rekan sampajang Isa sampajana Nabi Musa
tak Nabi Musa lalu ko Fir'aun. Wih, maka dah mana ni wawana mati ni, iya mati ni, magi nak kada mati ni. Tasi yolo na Fir'aun rimun rina. Fir'aun rimun rina. Angka parenta abampangi tak kamu Musa, na bampau tak kena Nabi Musa. Iro tasi enangi tasara gangkan nanola mati kasiwali. Latu isi wali. Kira-kira waktu pura isa angka farenta abampangi femang tongkamu Musa yen nange wai tasarai syanre memang telang pasukan na Fir'aun gak maka mati-mating salama Nabi Musa kosiwali tama waktu sampajang isai mas sampajang isai patanrakan tandra asukurukan na jadi itu sampajangi tandra sukurukan. Jadi kau tahu maka ada syukur karena dia nak sempajang. Tanya tu syukur itu, syukur lah dekat. Lulus ya noreta. Maka dia nak kena sempajang. Tanya tu syukur itu. Kau itu, kau nasabah intinya ya sangi syukur. Tu mas sempajang. Mas sempajang 5 waktu ki, alhamdulillah. Tu syukur marajana itu. Tomato aku yang manang, sila suratku yang mana ya insyaallah dimuliakan Allah, anakku yang manang pagangkan ikeli sebab 5 menit tanah tama waktu sampajang isah insyaallah mamuare na wereke pengala taala di singang umur malampe atau sirun untuk si pertemuan selanjutnya ya jamu to bosa di ya insyaallah ipanan nungeng ya manca jitoi barakah lori pada idik mana manca jitoi silaturahmi lori pada idik mana insyaallah angka tu decen na tampu kaki pengala taala ya maka damani ai cedek mi je de mari gagah ya cedek gisai pada mo tahu ya cara mange mega cedek benengi 5 pada mo matoru pau ya ternyata gana jamaah perluan anan mengata insyaallah Pak Barakah ke pengalatan terutama iro anak taro bicu bangsa iro luar biasa ketuli hadiri engka baja singa die wadin nala bokong ya ko paling angka saji selesai seliwa maring kalinga ko bolana alhamdulillah de tanah si jakak manan nak de gagam monro kudu cilina cedek muah Bapak Ibu yang dimuliakan Allah ina rapi ramping iki mamoren Pak Barakah ke Allah taala wabillahi taufiqi wassalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.